Probamos los Solid Metal Select, la cinta de metal del año 90 creo que es, con un precio bastante razonable para hacer una cinta de metal. Está fabricada en Japón, una de las últimas made in Japan. Aproximadamente 40 euros vale hoy en día, y esta la tengo de hace años. A mí me costó más de 10 años, pues, costó 5 euros o algo así. Todas las cintas que tengo antiguas de estas de metal costaban nada, o sea que una cinta de metal la compraba por 5, 6, 7, hasta 10 euros, pero ya la TDKM. En los últimos 2 años o el último año las cintas han subido algunas hasta 7, 8 veces. Bueno, ajustado más o menos bien. Vamos a la entrada esta la voy a grabar a no más de 3-4 decibelios, más no voy a ir porque realmente la Metal Select hay que grabarla en picos en 2 decibelios. Esta es la grabación ahora mismo. Lo que voy a hacer ahora es voy a poner el CD y luego, para comprobar la calidad de grabación y la fuente original, podéis volver. Ahora escuchamos el CD. La entrada es directa, siempre. Ahora es suficiente 2 minutos. Y ahora ya empezamos con la grabación y luego podéis comparar. No está mal.
no tiene el brillo así como las otras cintas, pero no está mal. A mí la DATS me sorprendió porque luego la estaba escuchando y comprobando con varios tipos de música. Me gustó mucho la DATS. Y voy a subir vídeos de todas las cintas que tengo para que tengáis una idea de cada cinta como es. Porque claro, en diferentes tape decks suena diferente. Yo no recomiendo usar una cinta de metal en un tape deck de low cost, vamos, por así decirlo. Aunque se te hace la cinta de metal no le puedes sacar el provecho máximo. Incluso en el manual de instrucciones del CT93 pone que no está adaptado a cintas de metal para manipularlas de la forma correcta. Otra cosa es el CTA9X. Esta parte de la cinta, esto lo que escuchamos ahora, está grabado con la CTA9X, que da mucho, creo yo, más amplitud del sonido. Esto está grabado con la 9X. Y así, para que tengáis una idea, las cintas de metal, hay cintas de cromo que son mucho mejores de algunas cintas de metal. La HX Pro, por ejemplo, de Sony, estos días voy a subir un vídeo de las dos ediciones de HX Pro de Sony. Así que el otro día, este lo vi hace poco en venta, 35, 40 euros. Pues no sé. Pone que es para CDs, pero para CDs no, como veis no da